我记得很清楚，在4月25号，当我们有因缘进入这个学校的时候呢，我们看到满地的烂泥啊，那是大概有这么厚的烂泥。副校长他就说，我们5月2号开课怎么办？记得昨天来的时候，我们有500人，像蚂蚁雄兵的力量，把这些差不多清干净的时候呢，校长跟副校长讲了一席话，他说。我很希望5月2号的时候，你们所有的慈济人都能够在场见证这一个伟大的时刻。我们的孩子因为你们的帮忙，可以让我们可以上课了。因为这些孩子都是贫区的孩子，他们需要来上课。Resulta que los niños quieren sumarse también al voluntariado de los adultos. ¿Qué hacemos? Pues entonces, si están aquí los niños, vamos aprovechándolos, reunámoslos y vamos haciendo actividades para los niños. Trabajo no quiere decir dinero. Trabajo tiene que ser algo que nazca del corazón y hacerlo con cariño, ¿verdad? Que es importante aprender a ser una persona agradecida. 看到这样的一个场景，这么的干净，我心里非常的开心，而且我真的很感恩所有师兄师姐的努力。